Hauzik tabirasi wari macha minungsi sauba Abraham Lincoln sok lisung sanipan humpumatoida Abraham Lincoln na United States of America gi president oirami mahak pukchel tappa thaujal haiba loinana achumba bu nungsiba misakni angang oiringai dagi hauna Abraham mi gi mateng pangba pamjarami nongma mahakna president oidringai gi matamda mahakki marupsinga loinana mahakki nungtigi khongna satpado chalami mahakna mayumda halakpa matamda mahakki matungdai sabal yauba taugi masung tonglakpa midi yaudaba sagol ama urami Abrahamna mahakki marupsingduda makhoigi marakta sagol ase kanagino khangba yaubra aduga karamna sagol asina sigumba phibam asida koija chatlibano haina hanglami sagol ado marupsing aduna khangba mi amagi oiragadra haina singnarami makhoina hairami mahak yuda luppa mini mahak soidana soroki mafam amada sagol mathaktagi taramlagani Abrahamna makhoi loinamak hanna chattuna mahakpu thirunaba wafam thamlami marupsing aduna hairami aikoina karigidamak chatkadoribano haujikti mamsilakle yamna thuna chalasi thengmallabani yu thakpa mido para ama tamjarasanu mahaki marusing ado lambel makha chathaba haukhre adubu Abraham di makhoiga loinana chanminaramde mahakna hairami waraubi ganu aihakti mahakpu thiba amuk chalukhige nupa ado mateng khara darkar leiramgani haibasi aikoina phawi mahak mafam amada soidana ta aduna leiramlagani loinana yamna thina sokamlagani mahaki marupsing aduna mayumda hankraba matamda Abraham di amuk lambi duda hankiduna marai bak thiraba nupa ado thirami khara chalaba matungda mahakna yungabu nupa aduna gyan mangduna soroki nakanda ta aduna leibado urami Abrahamna mahakpu gyan kharadang tarakna honarami loinana yamna wan honaduna nupa ado Abraham masamakki mayumda puraklami yumduda leiriba miyoising aduna Abrahamna yungawu nupa ado yumduda pusilakpaduda saunarami yumgi mising aduna ayakpa kanba wa kaya ngangjarabasu Abrahamna karimata khallude mahakna tapna ingna makoida hairami yengu mahak yungawbu oirabasu aikoigumba miyoibani mahakpu mateng pangba haibase aikoigi thauni Abrahamna yungawba ado mahakki irujafam kada puraktuna aingba isingi sawarda matam khara thamlami gyan phajana tarakba matamda Abrahamna mahakpu pija bithak tawrami amasung mahakpu mayumda halankhirami Abrahamna thajarami madudi mibu nungsina seba tauba asina isorbu seba taubani American singna negro singbu minaigumna thabak tawhanba do mahakna yamna nungairamde maram aduna mahakna mahakki mi singa loinana minaigi chanabi se muthatna honarami mamai thangda mai paktuna negro sing ning tamba phangki maram aduna negro sing amasung American ayambana asumna hairami Ishorna sargada amasung Abrahamna prithibida aikhoibu yengsinbinanaba makhoi anistamak aikhoigi leijai